Hari ni dok pehe kato akhirat nu yo. Lah sejik akhirat. Ni lah ceramoh ni. Ustaz agamo ni, kecek agamo ni. Hok ni, hok ni so agamo. Ore kijo dunio belako nu. Ore duk bukik buat dunio. La, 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 la. Rezeki halal itu akhirat. Sapo tubik luar rumoh cari rezeki halal, kelik pete penat letih, bini becong ore. Anok dio ayu, abah letih dok? Sapo letih jak pagi sapa gelak cari rezeki halal, tok zolim ore, tok kecek bohong, tok tipu ore. Jak pagi sapa gelak, Allah ampun segalo doso dio hok dio buat. Jak pagi sapa gelak. Ore yang titik peluh cari rezeki halal, denga ore bukik, denga ore kijo ke lauk, denga ore menego. Titik peluh cari rezeki halal, Allah banggo depe malaikat tujuh lapih langit. Allah kato, malaikat, hari tu mu kato ku hata manusio nok kenak atah dunio ni. Mu tengok wali aku, sentiaso dio titik peluh kijo suku sembe nu. Rezeki halal untuk anok bini dio. Ni wali, Allah kato wali. Sapo dio wali? Kekasih Allah, saing Allah. Buke duk dale sejik sajo. Ni maksud agamo nok wi pehe ni. Hai, ore kijo. Hari ni dok pehe kato akhirat nu.